Alexander Lois indique sur Facebook qu'un humanoïde a un squelette comme l'homme et se demande quels sont les moteurs utilisés dans l'ensemble, au niveau de la main surtout, et comment ça se place. Je ne sais pas si on peut dire qu'il a un squelette comme l'homme. Il a une structure en métal, donc ici c'est de l'aluminium manganèse. C'est plutôt un squelette externe, c'est-à-dire que les éléments de structure ils sont autour des membres et à l'intérieur c'est creux, c'est là que passent tous les câbles. C'est aussi à l'intérieur que sont installés les muscles. Donc c'est plutôt l'inverse que chez un humain. Chez un humain, on a une structure rigide à l'intérieur et à l'extérieur, on a les muscles. Notre robot, c'est un prototype. La cinématique du robot n'a pas été optimisée, donc c'est une phrase un peu savante. Ça veut dire qu'on n'a pas beaucoup réfléchi à où est-ce qu'on place les moteurs. C'était déjà très compliqué de construire le robot comme ça. Chaque moteur est en gros avant l'articulation qui fait bouger. Donc on va avoir des moteurs au niveau de la cage thoracique là, qui font bouger l'épaule, des moteurs dans le bras supérieur qui font faire bouger le coude, des moteurs dans le bras inférieur qui font bouger le poignet, etc., etc. Les moteurs sont installés dans le tube à l'intérieur avec un moteur qui fait tourner un engrenage, qui fait tourner un réducteur, qui fait tourner l'articulation. Pour la main en particulier, ce robot a une main qui est très simple, qui est une main pince avec un seul moteur qui fait ouvrir et fermer la pince. Les moteurs de la pince sont placés au niveau de la main, ce qui en fait une main qui est très lourde, assez encombrante et pas très pratique. Des mains de robots plus sophistiquées vont avoir des actionnements qui sont dans l'avant-bras et qui amènent l'énergie mécanique avec des câbles, éventuellement avec des pneumatiques. Pour l'instant, c'est vraiment des choses qui sont très compliquées à faire. On est plus avancé en robotique de pattes qu'en robotique de main, essentiellement parce que les mains, il faut faire des mécanismes très très fins, très très précis, et c'est vraiment très compliqué, c'est très très cher, c'est très fragile, et on n'arrive pas du tout à la finesse de la main humaine. Les mains robots en usine sont plutôt des mains très simples, donc soit avec des grippers comme ça, soit même carrément des préhenseurs avec des ventouses ou des préhenseurs où on compresse du sable dans un sac à sable et qui vient se refermer autour d'un objet. Donc c'est plus des mécanismes intelligents, bien pensés, mais pas du tout versatiles pour jouer le rôle de main.